Y atención, es noticia de último momento. Aterrizaje de emergencia se registró en el Trompillo debido a unas fallas registradas en el tren de aterrizaje. Afortunadamente, toda la operación fue dirigida con éxito y los 3 ocupantes de la aeronave resultaron totalmente ilesos. Este es el momento en que realizaban la maniobra de aterrizaje luego de presentar fallas en el tren de la Avioneta, donde los ocupantes salieron ilesos. Reiteramos la información, sucedió hace instantes la maniobra de aterrizaje de emergencia por parte de esta aeronave en el aeropuerto El Trompillo, luego de que presentara algunas fallas mecánicas. Los ocupantes están ilesos, eran 3 quienes se encontraban a bordo.